Hello ripengrang, sakantiko rimchaksoa angni video-na. Dakgimin anga na·simangna saksa me·chikni angko title on·e, kosako mention on·e, angko upload ka·a dakgipani gimin anga aganatna am·enga. Bini a·sel anga video-rangkoba remove ka·na nangaha. Angni mahari ma·drang nogipa jonggipa angko bisongni bini watako nikemingna angna screenshot ka·pile mesokatemingna angko manengata man·aha. Dakemingna bini a·sel angko anga video-koba remove ka·e galna nangaha. Dakemingna da·o anga na·simangna mesokatgen. Angni mikgilko, angni video-ko ninabena, video-ko ninabe, bini mikgilko nibo, ku·chilko nibo ine aganatengamo. Uni gimin angade ia kai, ia, angkode amchakjoamo. Angko chonnikede na·simang na·a amchakjoane. Angade ia kai online ka·e dongipasa. Angkode chonnikede, angko chonnikede mamung lap dongja. Angni baita dake nongako am·enga na·sangaha, na·ara. Baita mai dake nongako am·pilenga. Anga tarigen, je dakeba anga an·tangni man·achi tarigen, online ka·e ka·eba tarigen anga. Iarangde online-nisa. Iakode nail polish ine chanchinabe, iade nail polish ong·ja, iarangde nail polish ong·ja, iade. Angade jakskil rongkode nongja, ia kai, nail polish-kode nongja angade. Ia kai. Angni video-rangko ma·sijode ango talna skang ong·ode singatbo, skatang mention ong·e, skatang comment ka·e daknabe. Ma·sina skang ong·ode, uina skang ong·ode, singatbo. Messenger-ba donga, Messenger-oba call ka·na man·a, gimikon call ka·na man·a. Angni gimin talna skang ong·ode, skatangde nike angko ka·o nangatnabe, ka·tong ding·atnabe, skatang agan agane mention ka·e ka·e donnabene, ripengrang. Angana. Ripengrang ong·oba ia saksa sakgni baitaba sak donga, angko nike share ka·giparang sakbonga sakdokrangde donga, indiba anga uarangko screenshot ka·e ra·rikna man·jaha, dakemingna da·o saksa mangmangko anga screenshot ka·e ra·rika, dakemingna ia video-ko angni ma·gipa pagipa jonggiparang nikemingna angna screenshot ka·emingna watata. Anga saksan ong·ja, dakemingna angko manenganichi, manengani a·sel anga views bang·omangba delete ka·e galna nangaha. Angni tarianira mai nangana mikbua na·songara taribora na·songba ku·chil gapile, gingting gapile, mikron gapile, kosak ka·ma gapile nongboda, mai nangana, mai sadikana dakpile nangchaka angni tarianina. Na·songni man·achi, na·songni ra·e on·achi anga tariengama. Ia kai. Anga screen-o mesokatgen ia me·chik. Ia kai. Anga screen-o mesokatgen ia me·chik. Screen-o mesokatgen ia me·chik. Iani a·selan angko angni noktang kalang ong·jok. Ia gimikan online angade. Ia gimikan online. Indiba anga ia botolniko ra·bata, iara botolniran nike nongna man·ani gimin, anga iako namnikbata, nike nongna man·ani gimin namnikbata. Nike film-rango nonga nonga dake nike miksimal chadoate, maibae nongna man·a, nikeba dakna man·a. Uni gimin anga iako namnikbata ra·a. Neng·angpilangane video tarinabamo. Manderangni mikbu chingchingani, chonnik chingchingana, tari chingchinganaba neng·angpilade gisik ka·tongrang sapila. Low pressure ong·dapgen angade, low pressure ong·a baksa. Ia manderangmingde. Angni obostako na·simang ma·sina skang ong·ode sing·bo. Maini gimin, mai obostani gimin, jegrikenga, ingrikenga, achak sual do·bok ong·pile manengenga, saenga. Iani gimin ma·sina skang ong·ode sing·bo. Anga maini gimin ka·o nangtatemingna indake dakgipa ku·sikrangchi inatmanaha na·simang. Ma·sina skang ong·ode sing·bo. Tale aro video-koba name knatimbo. Video-ko knatimchenggija mitamde sing·atenga. Name knatimode sentence ong·e knatimode na·simang ma·sirikgenba. Iakosan aganatea nisoenggipa sakantikon mitela, dakemingna jerangan namgipa uarangde dakchakbo aro share ka·a ong·oba name mention ka·e share ka·bo. Deba ia me·chik gita dake share ka·panabe, anga na·simangko mol·molatenga. Dakemina angni agananirango maiaba mistake ong·arang donga ong·ode kema ka·bo.